Katukad ti basol. Tinapalabas, masuron manen ni Margarita, gaputa iti panagawid na iti mansyon, awan manen ni Astor. Nakunamot ni Dagimay ang mapanlangan iti happy house, ta sigurado nga adda iti ni Astor. Banag ang nagpungtutan manen ni Margarita, gaputa kasla papanawan ni Dagimay. Iti dayta rabii, sinarungkaran ni Astor ni Ligaya, ket nasaya ti impakita ken kuana ni Ligaya. Gapu iti dayta, ad-adda manen ang nag-interes dayto iken kuana. Iti panagawid da, intulod ni Dinggas ti amo na ijay happy house, ket kalpasan na, nagawiden iti mansyon. Iti dayta metla rabii, nangeg da Dinggas ken Dagimay nga adda imadayo a kotse. Ammo dalatan ani Margarita. Itagagayan, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti basol. Laglagi pam timbagak Dagimay. Ikaam mo, tangiwat mo. Saan mo ngay bagbaga iti sabali? Dinggas. Ngam, kasano nga ni Margarita? Lek-lek-lekan lata ni Among. Diya ka mo. Sa bagay, parekot da diatan. Awan bibiyang taitan. Katuan mat. Ngam, kasano nga ta? Anya nga itaramidan ni Amo, ta sigurado nga ijia ti papanan ni Margarita. Diya ka mo. Saan samat ngamin nga ayatan ni Amo ni Margarita? Ay ayatan na idi. Ngam idi nakita namanan ni Ligaya. Nagbaliw ti riknana. Taniligaya itan ti kayat na. Ay! Kasano itan data ngay? Ang sapay la ko maata saan nga in love ni Ligaya kan ni Amo. Sapay ko mata saan? Langit din. Maturog tan Dagimay. Wala, Dinggas. Sige ang rodan, maturog tan. Dagimay. Ay! Dinggas, inarakop na. Juan. Arakupan ka ta asawa ka mat. Ay! Dagimay. Dinggas. Kunak man no nakaturog kan, mama. Taitay ka pa'y asimmangpet. Nanaag no? Adda ka di kan ka ti duplicate ti tulbak iti siledmi kan ni Astor? Ha? Uwan, ma'am. Adda. Adda amin kanyak ti duplicate ti tulbak di ta happy house. O sige. Iyag mo nga rudan. Darasam. Awan, mama. Mabiit laang. Mabit lang, nanaag no? Adda ka di kaduan ni Astor iti siledmi? Ha? Ay, diya ka mo, ma'am. Ti amuklaang, kat agmay-may sa itay nga umin-inom iti arak, ijay terasa. Nakaturog ni Astor. Nakasigig. Umabay akong kankwana. Astor, asawag. Astor. Naimas titurog mo, ha? Astor, itala ang anaranaan ka. Astor, addaak iti abay mo. Ligaya. Ligaya. Ligaya? Anya ti kayat asawon dayto.
Anyat. Margarita. Apingat na ka dito eh. Kanapay atin ng panak. Siyak ti ar-arakupam. Ngam niligaya ti ibalbalikas mo? Ibagam kanyak ti pudno, Astor. Adda ka di relasyon nyo kan niligaya? Anyat isasawam. Kanapay ngamin nga da ka dito eh. Sige. Ingka maturog iti bangir asilin. Anya? Jak kayat ti masingay ti pan naturog ko. Ala, mapankan di ta bangir asilin. Amo, sana nas ka naliklikam ni Ma'am Margarita. Ngamin, amangan no agatap. Ay. Itratom lata kas asawam. Amangan no madaksan ti sabali a tao, gaboy ti kastangar aramidam. Anya? Pagpupudutan ni Ma'am Margarita dagiti babae dito'y happy house. Ngagpapan kada kalalili kan dagimay. Kang runaan na, amangan no madaksan ni ligaya. Nang runa no maamuan na amapan mo sarsarungkaran ni ligaya. Kasta? Wen, amo. Isuasan mo ko maaliklikan ni Ma'am Margarita. Adda kagayam dito kusina, dinggas. Nasapa ka kadingay may? Wen, ma'am. Naladawak anagring. Uwin gayam. Da kayo tinagkuyog kan ni Astor iti kalman. Saan ka di? Sa dino tinapnapanan nyo? Napan ni amoy di opisina na. Katsyak. Ang damot importante ngay naramid ko. Dinggas. Adda ka di sa bali a karelasyon ni Astor? Awan, ma'am. Sika lang ti ayayatan na. Kasta nga ta? Wan, ma'am. Kat niligaya? Apay niligaya, ma'am. Amangan no iso ti karelasyon na. Panagkunak at nagbindot ka, ma'am. Nga ta? Sika lang ti ayayatan ni amo. Isong arod ngayong kalaysan na ka, ta ayayatan na ka. Nabang aranak iti dayta nga imbagam, dinggas. Day tatipod no, ma'am. Astor, asawak. Sa dino ti papanam ita? Ije munisipyo. Sige, sumurutat. Takayat ko apagserbian ka ijay. Apay, di mo kaya? Margarita, asawa. Saan na nasken? Matagtakan ka lay, jay. Tinasayat nga aramidam ita, kitagpasyar ka. Agaliwaksay ka. Talaga? Wen, nakasapulam ti kwarta, di kan ka. O sige, kasta nga ron ti aramidan. Tati kayat ko, ket agaliwaksay ka. Agyamanak no kasta. Astor, asawa. Rumor ka kadimanan, ligaya. Umay naksukunan ni Don Juan, Nana. Taapay, kan sa dino ti papanan nyo. Kan anya ter aramiden nyo. Kan apay akanayon matan ti panagkuyog yo. Nagsasarunumat ti saludsud yo, Nana. Kasanumat ngamin kat ni Don Juan ti kaduang balasan ko. Nana, kas itinakunakon kada kayo idi. Awan ti pagdanagan nyo. Sa anak ama isagmak. Ligaya. Da kayon ti makaammo kadagiti anak ko. Wan, tatalaga asaan da ang mabaybayan. Nang runa kat inaldaw nga umay dagiti dua kakaduak ang mga awir kadagiti uping. Kanawan mo't parikot kadakwada. Tatalaga nga aywanan da dagiti uping. Agi amanak no kasta, Nana Pipay. Aday ta ni Don Juan.
Agpatuloy ako, nana. Wan, balasang ko. Agan-anad ka kuman. Adda sumangpet ita sa ngailig iti hotel ko, Ligaya. May sabak na nga negosyante. Katimay la si marungkar dito iliyo. Kaya't nakano tiyag bakasyon. Kasta ka di, Don Juan? Nagsarita kami di rabi. Katinalukoy ko nga sponsor iti binangon yo ang grupo. Kat si dataan namang tadi ti suporta. Nagkari amang tadi ti dakalagatan para iti grupo yo. Grupo tayo, kunayo, Don Juan. Ngamin, may saka mo tan akamang ti grupo ni. Agyaman akno kasta, Ligaya. Sige nga ron. Aglayon ta ni je hotel ko. Katagsarita kayo iti gahiyam ko. Sigurado, ited nating karina agata at tulong na. Sige, Don Juan. Kaya't ko ang makasarita ni Ligaya, nana. Pasensya kan, Apo Mayor. Ngamin, nasapa itay arimuar ni Ligaya. At dala na patag nga inasikaso na ijay sentro. Kasta ka di? Wan, Apo Mayor. Sige, agsubliak tulangan inton rabi. Sige, Apo Mayor. Anya ka di nga oras ti pa nagsubli na? Day tatijak amo, Apo Mayor. Sige, agsubliak to inton rabi. Bilibak kada kayo ababak nang. Naglakalaang ti parangyawat yu iti kwarta. Nga oray, dakkel agatad da ito eh. Wan, Ligaya. Takas kanyak. Nulakat na para iti pagsayatan. Kan makatulong. Sana kabumdeng amang ibinglay iti adda kanyak. Kasta matigayam ko anang yawat kan ka iti kwarta. Kasladyak kayat nga awatan ti kwarta. Ngam, amang anog sakit tinagam na. Iswa na saya at matay nawat mo. Tamom day jagayam ko. Talaga ama nagtulong. At adupa iti matultulungan na ngam iti siyak. Kasta ka di? Awan kayam. Kaano ka di tigayat mo nga ipapantay jay syudad. Tagumatang ta iti kotsem. Ha? Kwa, Don Juan. Inton umay alawas. Ta isaganak pa iti kwarta paggatang ko. Sana parikot dahi ta, Ligaya. Bayamon ti kwarta. Tasyak pa'y lang ti makamo. Kalpasan na, urayin inute mabayadan kanyak. Ha? Mabalin ka di akasta, Don Juan? Wen, awan parikot kanyak. Total, agpagayam tamatan, saan ka di? Wen, Don Juan? Nukas tangarod, agpasudadtan, into numay alawas. Sige, Don Juan. Amo, kutse ni Don Juan tilimabas. Nagpardas. Ngam, kasla ni Ligaya jay kadwana, amo. Anya? Sa anak laki ding agbidot. Ni Don Juan agpaiso ti limabas. Kat niligaya ti kadwana. Kasla imposible, amo. Mapantay ti hotel na. Kat no awan ijay, talagang iso ti limabas. No para kanya kamo, sana nanaskan. Tikit di importante nga ramidam ita. Aglayon ka ni di opisinam. Tapno malpas mo amin nga ramidam. Isuro-suro na ka di dinggas. Sana mo. Ngam palpalagipan ka lang. Ngamin, kasla ni Ligaya aminan tinakaituunan ti imatang kan panunot mo. Di ka gapura, amo. Ngamin,
amangan nuliklikan na kan niligaya no kasta. Ligaya, kaya't ko amamuan, nupod na tinakita kital daw. Nga niya, Apo Mayor? Anakalugan kay ti kotsin, Don Juan. Limabas kayo itinangisar dengan mi iti kotse. Dayta ka di? Juan, Apo Mayor. Nagkuyog kami ka ni Don Juan itaal daw. Anya? Sa dino tinapanan niyo? At dalain na si Kasumi. Kas kumaitian niya. Kaya't ko la amamuan, Ligaya. Napan may kinasarita dagiti dadumapay a negosyante. Akayat dati tumulong iti grupo a binangon mi. Kasta? Kat, sika, Apo Mayor. Amang ano kayat mo mati tumulong? Tigayam ni Don Juan kat nang tad iti dakkel agatad. Kat ni Don Juan a mismo, nang tad mat iti dakkel agatad. Kasta? Sige. Mang tedak mat. Kat dubliak numano ti inteda. Sana kas karina, Apo Mayor. Tatikayat ko, kat si pupuso at tulong tagtaod kan ka. Saan nga inkapilitan? Saan man, Ligaya? Tumulong ak. Siyak, ti Mayor. Iswanas ka na tumulong ak mat. Para itipagsayaatan ti daduma. Nasayaat no kasta, Apo Mayor. Ligaya, Apo Mayor, nakasaganan kilamisaan. Mangang kayo. Wan na napipay. Pakiayaban nyo tay kadwa ni Apo Mayor nga adda dita paraangan. Wan, Ligaya. Sige, ingkayon ijay kusina ta nakaidasara ko. Siya kun ti mangkarga iti makan iti plato, Apo Mayor. Mabitlaan. Naimas ti luto ni Nana Pipay. Iso asaan kayo magbabawi amangan ditoy? Naragsakak, tas ikapay na mismo tinangikarga iti taraon iti plato, Ligaya. Sige laan, Apo Mayor. Anya itayan tinagan day takadwayo? Dinggas. Dinggas, mangan kalata. Di ka agbabain, ha? Wen, Ligaya. Napanan dagiti sa nga ilim, Ligaya. Oh, nagsannaay ka iti nauna. Nagrigat ti agpamarang, Nana. Dandanig jak makapagtapal itay. Iso da itat ibagbagaken ka, balasang ko. Amang anog parikot ka matlaang. Gapu iti kastoy ngar aramidam. Nana. Kitaam. Kanayunan nga umay ditoy ni Astor. Anya tinamnamaam ama pasamak. Nana. Anya ti makuna dagiti trabahador ken ka. Amangan no sa baal iti panagawat da. Ket dakes kan iti imatang da. Ha? Ay, ang amsapay la kumata saan akasta. Amuyo no anya ti motibo. No apay akastoy tar aramida, Nana Pipay. Amok dayta. Ngam ti parikot. Amangan no pagdaksam laeng balasang ko. Takas itay kunam. Kasanon no saan ka nakapagtapol. Anya tinamnamaam ama pasamak. Ha? Ay nabalasang ko. Pangaasim ka dia, tapanunutam anaimbag ti ibong adagiti ing kaaramidon. Taamangan numaisagmak ka. Nana. Ken kanayon ka kumanga agan anad. Wan, Nana. Di kay agdanag. Takanayon ti panaganad ko. May sagmak nga ta ni Ligaya, iti pan nakisiningid na ken ni Astor. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukan, ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. TMBBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.